Ja. Ujamminik uanissiitsit piareerpugut. Vi er klar til at overrække medaljer. JF siulittaasuara Karl Jakob Thomassen, Ivissoq. Ukioq manna pisarnitsitut semifinalimi ajorsartut bronzenitsinneqassapput. Som vi begyndte på for et par år siden, så får dem, som tabte semifinalerne, de får bronzemedaljer. Inersimasut ukioq manna pissartanngortut timersoqatigiit kattuffianni aamma tuukkannassapput. Grønlandsmester i senior får udover vores medalje en dukkak fra Grønlands Idrætsforbund. Unammisartunut angalaqataaniissusullu aamma eqqaasinnaavara qamani Kaali arfarlianik Sermermiuni unnugu naggataarnersiorneq arfineq-marlunut aallartissooq. Afslutningsfest for deltagere af NM i Sermermiut herinde ved siden af klokken 19 i aften. Ukioq manna kuultinnattoqarpoq pingasunik U15-ini, U17-ini inersimasunilu. Igen i år er der nogen, der har fået tre guldmedaljer i U15, U17 og senior. Aamma U19-ini aamma pingasunik kuultinnattoqarpoq. Sara Lindskov Jacobsen. Kuultinnannermini arnani kuultinnannerpaanngorpoq. Badminton oqaluttuarisaanerani kuultit massakkut 16-it pissarsiarinikuuai. Sara har min sidste guldmedalje i dag. Den mest vindende kvinde i badminton med 16 dukker og guldmedaljer. Sara aamma inuusunnerpaalluni 16-inik ukioqarluni arnani inersimasut pissartanngornikuuvoq. Sara er også den yngste damesingle grønlandsmester som 16-årig. Ujaminnattussat klubbii allattulaariarlugit ujaminnatitsissuugut. Vi skal lige have klubnavnet på medaljevinderne. Så starter vi medaljeoverrækkelserne lige om lidt. Unnuk naggataarnersiornermi aamma oqaaseqalaarumaarpunga. Klubbini aamma oqaaseqartoqalaarnissaa neriuutigivara, taanna aamma pisarnitsitut ingerlalernikuugami. Jeg kommer til at sige lidt i aften igen, og som det er blevet tradition, så håber jeg også, at klubberne siger et par ord i aften til afslutningsmiddagen. Jep. Kaali Aaku taajuissaaq. Manna. Yes, kiisami piaarpugut. Kiisami 2007 GM naammassivoq, massakkut medalje agguaatissavagut. Mixed doubleminngaanniit aallartissuugut. Mixed doublemilu U15-ini ukioq manna trinngortuupput Karla Kleist, Ulloriaq Nuiorix, B-67, aammalu Aamina Abelsen og Magnus Steffensen. Ukioq mannalu tonngortuupput. JBF-minngaanniit Ivalu Jørgen Larsen og Martin Reimer, JBF. Ukioq mannalu U15-ini miximi etsinngortuullutik Qaqa Josefsen, Tennisklubben, iligalugu Bruno Berthelsen, Tennisklubben. Taava niviarsiaqqat taama tunniutiinnarnerani ukioq manna nummer tre-nngortuupput Titsi Knudsen Lorentzen, Nivikka Nielsen. Aammalu Ivalu Jørgen Larsen, Nukapkuluk Lange Rosbach, JBF. Nummer to-nngorsimallutillu Anne Line Abelsen, NBK, iligalugu Qaqa Josefsen, Tennisklubben. Etsinngorsimallutillu niviarsiaqqat U15 iligiiaarneranni Karla Kleist, taavalu Karla Schultz, B-67. Taava nukappissat U15-it iligiiaarneranni nummer tre-nngorsimapput Anton Hauge Rix, taavalu Ulloriaq Lynge Rix, B-67. Taavalu Manu Steffensen, Pinutaq Titussen, NBK. Normu 2-nngorsimallutillu. Angutimmarik Reimer, taavalu Minuk Amattanneq Bjørnbye. U15-illu nukappissat iligiiaarneranni normu 1-inngorsimapput Sebastian Brugge Luna, iligalugu Bruno Kornatsen, Tennisklubben. Taava nivissat U15-it ataasiakkaarneranni normu 3-nngorsimapput Ivalu J. Larsen, JBF. Taavalu Karla Kleist, B67. Normu 2-nngorsimallunilu Anne Line Abelsen, NBK. Normu 1-inngorsimallunilu Kaka Josefsen, Tennisklubben. Taava nukappissat U15-it ataasiakkaarneranni normu 3-nngorsimapput Angutimmarik Reimer, JBF. Taavalu Manu Steffensen, NBK. Normu 2-nngorsimallunilu Pilutaq Titussen, NBK. Nukappissallu U15-it ataasiakkaarneranni etsinngorsimavoq Bruno Nathansen, Tennisklubben. Taamaalilluni Bruno Nathansen Tennisklubbimingaanniit kuultit tamakkerpai. Taava massakkut U17-inut nikaarutta niviarsiaqqat nukappiaqqallu akulerillutik iligiiaarneranni normu 3-nngorsimapput Iluna Abelsen, Digiton Thorsteinsson. Taavalu Arnannguaq Christiansen og Anton Clausen. Normu 2-nngorsimallutillu Kimmernaq Lyberth, Kuno Paula Gabriel. U17-inilu niviarsiaqqat ukioq isigiiaarneranni pissartanngorsimapput Arnajaraq Lange Frederiksen, Emanuel Thomsen. Attoralik. Taava U17-imi nivissat isigiiaarneranni normu 3-nngorsimapput Nivi Larsen, Ivi Jeremiassen, Tennisklubben. Taavalu Kaja Falk, Naasunnguaq Egede, B-67. Normu 2-nngorsimallutillu Elias Zeeb Sørensen, Nina Hoffmeier, B-67. Ukioq mannalu nivissat U17-it isigiiaarneranni pissartanngorsimapput Kimmernaq Lyberth, Arnannguaq Christiansen, Nuanni. Taava U17 nukappissat isigiiaarneranni normu 3-nngorsimapput Adam Christensen, Valdemar Madsen, B-67. Normu 2-nngorsimappullu Kunuk Paula, Anton Clausen, Bjørnbjerg. Nukappissallu U17-it isigiiaarneranni pissartanngorsimapput Digi John Thorsteinsson, Emanuel Thomsen, NBK. Taava massakkut U17-it nivissat ataasiakkaarneranni. Tassanilu 3-nngorsimapput Elias Zeeb Sørensen, B-67. Taavalu Nina Hoffmeier, B-67. Normu 2-moorsimallunilu Kimmernaq Lyberth, Njordbjerg. Nipissallugu U17-ni ataasiakkaarnerani pissartanngorsimavoq Arnajaaq Frederiksen, Toralik. Taava U17-ini nukappissat ataasiakkaarneranni normu 3-nngorsimapput Immanuel Thomsen, NBK. Taavalu Adam Christensen, B67. Normu 2-nngorsimallunilu Anton Clausen, Njordbjerg. U17-illu nukappissat ataasiakkaarneranni ukioq manna pissartanngorsimavoq Diki John Thorsteinsson, NBK. Taava massakkut U19-it mixed double. Tassani tre-nngorsimapput Pelle B. Larsen, Rico Dahl Kielsen. Taavalu Orpa Philip Monsen og Ari Enoksen. Aatsaannguaq eqqaanngitsoorput Arnajaaq Lange Frederiksen U17-ini aamma taassuma guldit tamakkerpai. Taava U19-it mixed double-imi ukioq manna to-nngorsimapput Malu Holst, iligalugu Indalik Møller Isaksen, B67. Ukioq mannalu U19-it mixed double-imi unammisaqattaarnerani pissartanngorsimapput Malu R. Steenholdt, Kim Filemonsen, ABK. Taava U19-it arnat iligiiaarneranni normu tre-nngorsimapput Laura Brønlund, Orpa Filemonsen, ABK. Nummer 2-mut-eqqarsimallutullu Malu R. Steenholdt, Elisa Lundblad, AGK. U19-illu iligiiaarneranni ukioq manna pissartanngorsimapput Arneriaq Frederiksen, Nattoralik, iligalugu Mia Rasmussen, Nattoralik. Taava ukioq manna U19 herregruppenimi nummer 3-nngorsimapput Riku Dahl Kielsen, iligalugu Karl Peter Mikkelsen, Tennisklubben. Nummer 2-nngorsimallutillu William Schmidt, Nattoralik, iligalugu Kevin Iversen, aamma Nattoralik. Ukioq mannalu U19-ini herrerutip iligiiaarneranni pissartanngorsimapput Kim Filemonsen, APK, iligalugu Ari Enoksen, NBK. Taava U19-it arnat ataasiakkaarneranni nummer 3-nngorsimapput Malu Holst, taavalu Elisa Lundblad, APK. Nummer 2-nngorlu Malu R. Steenholdt, APK. Ukioq mannalu U19-ini arnani ataasiakkaarneranni pissartanngorsimavoq Mia Rasmussen, Nattoralik. Taava massakkut U19 nukappissat ataasiakkaarnerat. Tassanilu nummer 3-nngorsimapput Kevin Eversen, Nattoralik. Taavalu Riku Dahl Kielsen, Tennisklubben. Nummer nummer 2-nngorsimallunilu. Indalik Møller Isaksen, B-67. Ukioq mannalu U19 angutit ataasiakkaarneranni pissartanngorsimavoq Kim Filemonsen, ABK. Ukioq manna aamma Kim Filemonsen guldit pingasut tamakkerpai, tredobbelt grønlandsmester. Taava massakkut inersimasut, inersimasunnuussuugut. Inersimasut arnaangutillu iligiiaarneranni nummer 3-nngorsimapput Jonna Andreasen, Inuk Lennert, B-67. Aammalu Rune Rafaelsen Amadsen, Sebastian Reimer Bensen, BKL. Nummer 2-nngorsimallutillu Tina Rafaelsen Amadsen, iligalugu Malik Petersen, B-67. Ukioq mannalu arnat angutit akulerissut iligiiaarneranni nunatsinni pissartanngorsimapput Sara Lindskov Jacobsen og Malou Zeitler Christoffersen, BKM. Taava massakkut arnat inersimasut iligiiaarneranni tre-nngorsimapput Malene Geisler, Malu Holst, B-67. Taavalu Anna Arleth, Jonna Andreasen, B-67. Nummer 2-nngorsimallutillu Trone Amadsen Rafaelsen, ABK, iligalugu Cecilia Josefsen, Rosenius Tennisklubben. Ukioq mannalu arnat inersimasut iligiiaarneranni nunatsinni pissartanngorsimapput Sara Lindskov Jacobsen, BKM, taavalu Tina Amadsen Rafaelsen, BKM. Taava angutit inersimasut iligiiaarneranni ukioq manna nummer 3-nngorsimapput Malinnguaq Egede, Malik T. Petersen, B-67, taavalu Minik Pedersen, Karl Jørgen Thomassen, Jørgen Egede. Taavani ukioq mannalu angutit inersimasut iligiiaarneranni nummer 2-nngorsimapput Sebastian Reimer Bensen, BKN, iligalugu Tuli Kjeld Fredman, BKN. Angutillu inersimasut iligiiaarneranni ukioq manna nunatsinni pissartanngorsimapput Maluk Tiger Christoffersen, BKN, iligalugu Tati Pedersen, JB. Taava massakkut arnat inersimasut ataasiakkaarnerat. Tassanilu nummer 3-nngorsimapput Malene Geisler, B-67. Taavalu Cecilia Josefsen, Joselius Tennisklubben. Nummer 2-nngorsimallunilu Tina Amadsen Rafaelsen, BKN. Ukioq mannalu arnat ataasiakkaarneranni nunatsinni pissartanngorsimavoq Sara Lindskov Jacobsen, BKN. Taamaalilluni aamma Sara ukioq manna guldit tamakkerpaat tredobbelt grønlandsmester. Taava massakkut angutit inersimasut ataasiakkaarneranni nummer 3-nngorsimapput Malinnguaq Egede, B-67. Taavalu Sebastian Reimer Bensen, BKN. Nummer 2-nngorsimallunilu Malik T. Petersen, B-67. Ukioq mannalu angutiinnarsimasut ataasiakkaarneranni nunatsinni pissartanngorsuuvoq. 2 GG 43 BKN. Pissartat ileqatigiinnginnerani aamma toqqaasoqartarami allanik. Ukioq manna inuusuttuaqqani takutitsilluarsimasutut aamma maanga takorusupparput. Holdlederiningaanniit dommerininngaanniit qinerneqarsimasoq. Inden vi får guldmedaljerne til at få taget billede, så plejer vi også at vælge en fighter og en fairplay, som holdleder og dommer har stemt på. Inuusuttuaqqat ullumi takorusupparput Elisa Lundblad, ABK. Inersimasuni aamma toqqaasoqarnikuuvoq. Tassani maanga takorusupparput Minik Pedersen, JBF. Pissartat kuultinnannikkut tamarmik maanga assilitsikkiartulaassapput. Pissartat kuultillit. Kuulteqarussi maanga assilitsikkiartulaassuusi. Alle, der har en guldmedalje. Maanga assileqataassuusi, Minik. Kuultillit tamarmik. Pilluaritsi.